Муркаш районӗнчи Мӑн Шаптак ялӗнче пурӑнакан Иван Афанасьев та ҫемье ҫавӑрса телейлӗ пулма ӗмӗтленет. Таврара ӑна хисеплеҫҫӗ, вӑл паллӑ маҫтӑр шутланать, йывӑҫран тӗрлӗ япала хатӗрлет. 55 ҫулти ӑста мӑшӑр тупас ӗмӗтпе пурӑнать. Чӑваш тӗрриллӗ хитре кӗпепе кӗтсе илчӗ пире Иван Афанасьев. Чӑваш Ене, тӑван тавралӑха юрататӑп, ҫавӑнпа ялтах тӗплентӗм, тет маҫтӑр. Иван пӗчченех пурӑнать. Ҫак кирпӗч ҫурта вӑл 1990-мӗш ҫулта хӑпартнӑ. Авланса пысӑк ҫемье ҫавӑрма ӗмӗтленнӗ, анчах мӑшӑр тупайман-ха. Сиссе те юлаймарӑм яш ӗмӗр хӑш хушӑра иртсе кайнине, тет. Малтан ӗнтӗ шкулта шкул сакӑран пӗрремӗш ҫулта шкул пӗтертӗм. Сакӑран пӗрремӗш. Каран салтак кайнӑ. Сакӑран иккӗмӗшӗнче. Салтакран килсен колхозра ӗҫленӗ. Тӑхӑран виҫҫӗмӗш ҫулччен. Каран Муркашра ӗҫленӗ еще. Пӗр вӑхӑт Мускава шапаша ҫӳренӗ. Унтан ватӑ ашшӗ-амӑшне чылай вӑхӑт пӑхса пурӑннӑ. Сӑмах май, вӑл ҫӗнӗ пӳрте куҫнӑранпа виҫӗ ҫул кӑна. Ӗҫсӗр лармасть Иван. Йывӑҫран тем те ӑсталать. Ҫак пӗчӗк илемлӗ арча унӑн пӗрремӗш ӗҫӗ. Чуна ҫывӑх пулнӑран ӑна маҫтӑр никама сутмасть те, парнелемест те. Ивана турӑш кӗтесӗ касса кӑларма ыйтакан нумай. Вӑл тунӑ япалапа чылай килте усӑ кураҫҫӗ. Хусахӑн ҫурчӗ ҫирӗп, кӑмака пур. Килте Иван хӑй маҫтӑрланӑ сӗтел-пукан, шкап вырнаҫтарнӑ. Анчах хӗрарӑм пулсан вӑл тата хӑтлӑрах пулмалла. Иван мӑшӑр тупас ӗмӗте вӗҫертмен-ха. Ялта пурӑнма килӗшекен, эрех-сӑра тиркекен хӗрарӑмпа паллашасса ӗненет. Малла мӑшӑр тупмалла пулин те. Хӑвӑр шыраса пӑхнӑ эсир? Хаҫат урлӑ халь питӗ паллашаҫҫӗ, интернет урлӑ питӗ паллашаҫҫӗ халь. Хаҫат урлӑ шыранӑ. Тупмаймарӑм-ха пукка. Паянхи усах пахчара ӗҫлет те япаласем тӑвать, заказсем. Заказсем тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Иван гипсокартон листисене илсе хунӑ, ҫӗнӗ ҫулччен пӳлӗмсем туса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама ӗмӗтленет маҫтӑр. Пӗччен пурӑнакан хусах эрех-сӑрапа айкашмасть, пирус туртмасть. Пахчинче ун тирпейлӗ, ҫум курӑк ҫук. Ҫурчӗ ҫумне икӗ шӑнкӑрч ҫӑви ҫирӗплетнӗ. Кайӑксемпе кичем мар, тет вӑл. Килеҫҫӗ кашни ҫулах йышӑнаҫ тухса каяҫ. Ирхине кайӑк сассипе киленетӗр пулӗ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ кашни кайӑк сасси лайӑх ку. Помидор калчисем хаптӑватӑп. Анне вӗрентсе хурнӑ веҫех. Ӗҫрен хӑраман, ӗҫ тиркемен. Юнашар ҫын, конечно, кирлӗ. Унсӑр пурнӑҫ пулмасть. Иван халӑхпа туслӑ. Халӗ ял уявӗнче йӗркелекен курава хутшӑнма хатӗрленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.